Пӱӱл Таштып аймаанда тоңастығлар алты ла крестьян-фермер хонинда салылған. Иң кӱстіг аал хони пірігізі «Нива» пу тоғысха чапсынмаан. Ол прай кӱзін от тимниріне тастаан. Пу кӱнге тӧрт фермер хыра тоғызын тоос салды, ӧскен тамахтың 80 азыра проценті ӱртӱнге урул парды. Ікі хоныхта тізең, хыра кизері пу кӱннерде тоозыларға кирек. Ортымахти алза, 1 гектардаң 15 центнер тамах алылча. Пылтыр олох синҷе полған. Кӧп сабаам, прай 57 гектар полар, пуғдай 19 гектар, ас 10 гектар, 20 гектар сулы. Урожайность уйан арах, мағат нимес. Мӱзіглер полып, кӧмес зиек парысхан, анаң наңмырлар чаап, подгон ӱс, мында сулы кӧмес чаа тӱстір, алығ аар. Тоғыс аар даа парчатса, хыраҷылар полған на айас кӱні толдыразынаң тузаланарға кӱстенчелер. Пии аймаанда 3000 азыра, Алтай аймаанда 2000 азыра тонна тамах алылды. Хайзы аймахтарда гречиха сабылча, ідӧк чир тамаа чыылча. Ағбан пилтірі аймаанда 300-ке чағын гектарда яблах чолып парған, олох син чирдең свёкла паза морковь хазылған. От пилеттері тоозыл даа парды, амды мал азығын хыстаға чағын тартсалары халды. Пӱӱл Таштып чиріндегілер отты 5000 азыра тонна пилеттеп салдылар. Ну, сағынчам, пу чонға ас-тамах читер, пістің чонға мал азығы читер. Ну, кемнің артығын садарлар, ӱрен кӧрерлер. Ну, хыстап парзабыс. Ам сағыс полча зәп тартхыларға кӧмес, чир тоғынча. Октябрь айы тур пирзе, піс хыра тоғыстарын тоос салза, тігі чылға хыра тартарға. Пу чылда Таштып аймаанда кӱскі хыра тоғыстары ирте тоозылча. Тамах чидіріг чох алылча. Пылтыр тізең, чайғыда хайзы хыралар мӱндірге саптыр салғаннар, хайзылары даа октябрь айда чағын хыр алтына кір чӧрібіскеннер. Пӱӱл маллар тосхымнығ хыстап парыбызарларына прай оңдайлар пар.